Hwnkhe bai norok bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bai norok puilano video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo phai kuno. Hwnkhe bai tini video o bai se tamni belai bai haino hai belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma, haino hai belai kheno chini Tiprasa kwrwi borok rokni amchaio thangwi nai, haino hai chini Tiprasa kwrwi borok rokno kok kaham kaham saka eba obo hai khe bazar kwtal khlai rwna hinwi saka lama kinarogo tei bazar center bo khlai rwna hinwi saka. Tei amoni yagulo haino hai belai kheno chini naithok Tiprasa kwrwi borok rok belai kheno hamjak laikha, tamni ulo obo hai khe haino hai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai chini Tiprasa kwrwi borok rokno chubachu khlaina thangmani bagwi eba bini samung kaham khlaimano nugwi haino hai chini Sir Biswajit Debbarma no chini lukurok hamjak laikha. Hwnkhe bai norok mapli no nugwi bo kaham khe saimanwi tongkha tini video bo bahai wngno. Hwnkhe bai norok tini video ni kisa puila jim paithak jora twi kaham khe naitongdi. Tamni ulo obo hai khe bai norok bo bini khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi buji manani bagwi tei saimanani bagwi. Phaidi hwnkhe bai chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o Sir Biswajit Debbarma haino hai chini lukurokno tam tam kok kwchar kwchwng amo bini khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe khwnai nalaina. Hwnkhe bai norok kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Chwng chini bo Yarungpara Committee Hall o keha thumlaimung panda, oro o phai mai se phainai chwng swkango khnao, aro bo face to face o eba nuksarkho. Tini o khe chini Doctor Biswajit Debbarma bung bai chwng mobile baile chwng onekta chini, chwng chini General Secretary bung sanai tongo hinwi chwng khnamani nukphio. Tini khe face to face ro jora kaham maiye kok salai man bo pana bung oro chini thumo, thumlaimo jorao bung pho aswk sing phaiye koklam salai ma kaham haya salai man bo panao jora mai man bo swkang thao jotono khakchangmani kok ma sao. Eke tini o chwng bini samung rok o besi bak khe krung krung jaga bini program se tini tongo. Abo rok o bung pho thang phiya man bo panao. Bini o bungno chwng swkang thao sam chumuli bodi se, swkang puila o nungno lamsa sao chwng NLFT, BNCT, TTF, non accept returning group ni bislai ongye nungno chwng lamsa sao chini Doctor Biswajit Debbarma no boro chini pandao phaimai se phaiman bawe. Aro khe ni tini o kautma thai thai ni bini o phano chwng khna nai khe abo ni bises kautma, bono chwng, bung phano sikhaiya wng tongmani tongo. Aro khe chini porichoi, chini information no bono swkang chwng sai khna rwphai pore o. Chwng bo chini twi bung ma, chwng, bung pho borok phaimani keha uddesho twi se phaimo wng tongmani bo, bini o chwng khna narwkmani bo phano. Bini chwng khna paimani yago chini jonogon, proja rokno pho chwng bo sai man bo phano, bini chwng kok ma kaham barwi man bo phano. Hingkhe boro o chwng NLFT, BNCD, ATTF, Non Exec Committee, chwng boro o bo 2018 ni sio chwng boro o chini location ma tang siye. Chini vice, sub division level o chwngno government through dio chwngno boro location phunuk rwmani kautma no sai khna rinai, chini tini rok phaimai se phainai ni bwskango bono kautma no sa khna rinai. Chini boro demand twi tongma chwng tongo. Abo demand rok le bung phano sinai chwng lekha rok phano chwng bini yak borok phano chwng rinai. Aro khe mon bo chwng swkang thok o position ni boro o chwngno joto, chwngno boro o ni chini hiye chwngno sub division level o local MLA hoite o chwngno boro o signature so khe chwngno yaphai ri tongma jaga. Boro jaga o tini oro chwng tongnai, 3 bosor running ta o chwng hing tongha. Government through dio tini o bo chwngno chini saka o moha pho twi hoite o mthi koha pho boro o non except returning ni bawe ye sorkar moha dak dak pho chini saka o rikhlai ma kwrwi kho. Aring pho chwng bo, chwng le ha bai jati ni samung, chwng le ha kwrwi nok kwrwi wng tongnai rok wng tongmani bo. Bono twi chwng bo chini hano chwng rokha khe man bo panda hiye. Chwng ma chaya mono chwng torok maya, ma nungya mono chwng torok maya, bo hano chwng brekhe drao larwk man bo panda hiye. Chini chwng boro o phaiwi tong phaio. Tini o pho chwng boro o chini borok joto chwng thum phai pai khe. Chwng swkang sio chwng bo program no chwng khenai hiye chwng cha somo jodi wng tong se khe. Bo chini hathai borok chakya. Chini 1235 poribar ni borok boro tongo. Mang bo borok tini attend wngya mo. Bo attend wngya mole, boro twi ni crisis. Twi borok no sutha nang bo panao. Twi hor samung bo besibak nang mondir aboni dige se sai pai ma tongmani bo se, are khe chini bo long no tongo, chwng sob somoi no chwng bo leadership rok chwng boro o nai no tongo. Aboni khe mondir o tini o nung jokhon boro o nung bo keha chwng ye phaimo wng tongmani bo, nini chwng phaimani dio khe nung chwngno saha chubachu. Chwngno sa jora chuba mai, aboni khe marok. Hingkhe chwng main chwng khe committee bai khe chwng jai khe chwng sawi cha sawi tongmo. Chwng lekha pora bai khe maya kho, kau bai jora chwng sanman bo panao. Chwngno boro je tongnai rokno twi moha chwng problem wngmani bo, twi no moha je khe bo nini dio chwng nangkhukmai ma, chwng nini dio uansukma saino kabok tongo, chwng boro joto su tongnai, nini dio nangma mani kau male, bo twi no moha chwng chini twi la thaima jaga pho tongo. Chwng pump khe chwng bo tiyari mairang hiyatma tiyari thekni pho nangya, check dam thekmo pho nangya, twi abo twi no se chwng jephu somoi pho lamai, tini khlai pho lamai bo thekni pho nangya, aboroni twi kaham bai khe boroni borokno joto thangmai mani lama keha chwng naipai timo tongo, abo twi thangse rain thangmani twi pho wngya, sob somoio twi tongma jaga. Abo bo basic chaliya, ro main bo national highway ni singyo prai 2 kilometer ni singyo sosa khe borok bo pa jaga o chwng twi ye, chini borok no chwng tongmani mani lama tongo. Abo di khe mano, tini chini phainai bungno chwng nang khe twi nang kha phunuk ko boron ching ching ye man jora o miya o chwng je committee je thumon jora o chwng lai ye bono chwng saimo, chwng nini nangkhukmo mano chwng saimo bo non returning group ni video nungno chwng saimaimo. Nungno chwng sain chumo khe male. Twi mohan jora pho nin dio, nin through dio, rimai ma lama re tong mo mano se tini o. Chwng sungo boro je tongnai rok. Abo twi mohan jora nin dio chwng nangkhukmai ma tong khe. Chwng boro nini khakchang, nungno khakchangmani kau chwng yak khe male. Chwng Yakni phao. Ang BTC chwng kok salainai. Ar tini bo nungno chwng tere saka bo phio, bo nini kok jora pai phano nini somoi kasakmani jorao chwng committee chwng khorok thambrwi nung bai alada babe khe chwng kok salaimani bo pana jora sari di ni phano abono chwng nungno tao swkango nungno masiri sao. Arkini bono se tao, arkini tao chwng tere bibhinno ni kok ma borok je tere yakni kok no le chwng sa thanai, chwng sa thanai, nini somoi no nungno tao chwng bo chini borok rok siyo nini nangkhukmani ni chuba mung ma chini jora tong, mung mano chini luko proja no sakmani bwsano, tao chini Doctor Biswajit Debbarma no bono jora. Tei eko jwngjal abo tei paiya, paiya jat jwngjal Tiprasa rokni. Paiya jat, paiya jat jwngjal, mane tangwi paiya jat jwngjal. Chwng buini yapha kwlaijak, bui bai chopjak, buini jelo kwlaijak. Aroni tei yok phlailiya. Chwng aro torwi logwi chana jora hwnkhe kariwi rathar chajakmani. Abo chwng chopjak khajak. Amo hai bo buji bai ani kok emne. Hwnkhe puila swkangno kwplaisa Kaitor ano hama langma tei jora kaham rwnai Kaitor bwsa tongo naikhlai tongo Kaitorno belai kheno hambai ma rio. Obo hai jora norok bai manman bagwi norokno oro swk kurum kuthum nugwi belai kheno khakchang kha. Khakchangmani bising kha dumani belai kwbang. Tamo khai bwswk borok kwbang non accepted group. 1200 jona borogo, 1235 jona borogo, 12 jona phano koti koti malik tongmani, kok tongmani society o, kok tongmani tini. Kintu tini chehara bai, tongmung chamung bai chini aro borok jotono biyalo kwrwngjak mano. Tei kwrwi, tei mote ma tukuya, ri kaham ma kanya, chamung kaham ma chaya, lekha ma poriya. Hingke chwng puila swkangno sina nangnai. Nwng Bangladesh ni wngthung ani borok, nwng Mizoram ni wngthung ani borok, Assam ni wngthung ani borok. Kintu main uddesho chwng o ha saka phaimani borok muni chwngno achaimani. Main uddesho chini tamo? Abo chwng nwng huk khaisa thung ba nwng nokha saka plane saka phano kai tong thung ba 165 tala phano tong tong thung. Nwng borok muni chwngno o swngcharo achaimani main reason, responsibility, nini samung tamo? Abo nwng o jinis no sina nangnai. O jinis ta sina nangnai. Hinkhe o ha-o sabo bwswk borok tong, sabo tong? 700 koti, 7 billion borok tong. 700 koti borokni bagwi nwng je o hugo huk khaichai tongnai, nini bo mokol kolnwi no tongnai, tei bad baki 700 koti borok rokni bo mokol kolnwi tongnai, buhuk kaisa yak kongnwi, yathek kongnwi. Abo soman. Hinkhe bongni naharmung, tomung, chamung jotono same nongnai. Bohok tongo mai ma chanai. Ha? Erpore nwng chwla bwrwi hinwi Ishwar Kaitor chwngno swnam rikha. Songsar khanai, bwsa wngnai. A bwsa borok bihik bwsaini kwnwi kwcharo no bwsa wngnai. Bo abo hai khe twrwk twrwk abo somaj bebosta thangwi tongo. Hinkhe somaj bebosta, civilization twrwk twrwk unnoto wngma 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 borokni uansukmung kaisa develop jaga sokphaikha. Tini to aswk khe develop abo sai se hamya. Hinkhe a develop jaga sogwi prithibini 203 ta desh rok United Nation hinwi form khaikha. United Nation hinwi form khaikha 1847 Khristabdo o. Je chwng protiti desh, protiti borok bwdwi khe chwng tomung chamung khlainani. Hinkhe a tomung chamung ki a koyekjon ekdom neta kotor kotor uansukmung kwrwng borokni phaidani bagwi da khaiba na. Borok sadharon borokni simi kuchuk sakani borok porjonto bobo hai khai chwng o swngcharo tongman. Abono uansukmung, abono common uansukmung. Nini thani je bwkha tongmani, ani thani je bwkha tongmani. Aboni kwnwi kwcharo je hamya chaya, abono bad riwi, jeta common borok thani collective khlaiwi naharkha. Abono no basic right tei basic requirement, manob odhikar. Manob, Borok mwnwi swngwi o swngcharo tam tam mankha. Ba nwng nini tomung chamungni bagwi nwng gorib wngwi thangmano. Ba nini tomung chamung kahamni bagwi nwng gwnang wngwi thangmano. Ba nini uansukmung kahamni bagwi nwng pastor wngwi thangmano. Ba sonnasi wngwi thangmano. Bad baki borok ma chaya ma nwngya, bahai khe lama korokha. Omorokno at least lama koroi phano bo dumur besaro ta kwlai thung hwnwi Jaijor bridge ri rimani. Mane o 203 ta desh miliwi kaisa ain swnamwi borok mwnwi so ha saka achai khe hwnkhe no bini chamung abo sara prithibi o right, food safety security. Obo sudu India, America ni ya, sara prithibi o no pasta rights bo mas mangnai. Ar pore develop desh rok khai borok alada rights to, alada rights. Jemon tabuk Bengaluru o bwrwi rok gari bara nangya. Abo bongni basic rights. Karnataka o jekunu jaga gari bus kana hwnkhe tei bara nangliya. Abo khe bongni extraordinary bongni development. Jemon Dubai rogo bwrwi rokni onek rights tong. Hwnkhe nini Belarus, Ukraine rogo bwrwi rokni rights alada tongo, Europe rogo. Hwnkhe chwng kwrwi borok chini rights tamo? Chwng abo sawi nwng Bangladesh o tongthung, aro bo pasta rights ma tongnai. Bini desh ni ain tamo tong abo ang sai uansukna nangya. Aina goro de tlang tong, tamo tlang tong. Kintu rights, pasta rights sara prithibi gwnangwi ma tongo. Tamo twi ma nwngnai. Abo basic rights. Borok mwnwi suni ma chanai. Abo basic rights. Bini uansukmungno, kaham uansukmungno bo society o naithok khe chabwi twi dulnani. Abo bini basic rights. Kok sanani bini abo basic rights. Protection, bono ayang thangtani phaitani bono kebo toktharwi butharya tokya. Abo wngkha basic right. Abo basic right. Karon bo bono bukhai, bo bono bukhai, abtwi khe manob sobbota crash wngwi pai thangnai. Tini 700 koti borok wngla khamung, paisi thakhamung. Hingke abono human right protection. Abo kha manob odhikar sara prithibi. O pasta jesa khe phano mana nangnai. Tabo aboni bising chwng bo deso tong tong India o. India ni borokni nijini natural resource, nijini property, nijini GDP bai borok koyekta basic rights develop act khaikha. Tamo act khaikha? Power policy. Nini oro tongkha current mannai, har har ghar bijli. Abo manna se nangnai India ni 97 koti family o current manna se nangnai. India bwswk 97 koti family. Total 150 koti borok tongo India o. O 150 koti, 97 koti family ni nogo mana nangnai. Ta mana nangnai current. Obo maman mama ya ulo chwng check khailai na. 97 koti. Te PMGYS Ghar Yojana. Abo nini nwng netan buphaio, nwng bogo surrender ri phaikha, nwng muti phaikha hwnwi ya. Amtwi hwnwi rijak nai ya. Obo basic requirement and basic right. 97 koti family bo 100 crore ni malik wngthung, bo 1 taka income khainai malik wngthung. Jotono o 97 koti family nok mana nangnai, bo army phang bo mannai. Bono bo a nok ma rwnai. Tamo khe bini tin tala building tongo, aro plaster phano diwi mana nangnai. Abo wngkha basic right. O basic right jotono mana nangnai. 97 koti borok bagwi abo masa mangnwi bagwi swnamjak ya. Ration card, 97 koti borokni bagwi ration card swnamjaknai. Food safety security. Bo BPL wngthung, APL wngthung, bini ration, bo aron mai chathung chaya. Abo wngkha kaisa policy. Abo khoroksa khoroknwi bagwi swnam maya. System abo kaisa ekbare se ma swnamo, scheme ma tuo. Abo scheme se. Scheme se ma tuo aboni bagwi. Hinkhe chwng India jodi tong tongkha khe tam mana nangnai, joto nogo nok mana nangnai. Nok mana nangnai. Tini India government Sital Adhiveshan, winter adhiveshan o jodi no a bill tukha 97 koti borokno nok rwna hwnwi rikha khe, 1 bosorni bisingo no abo implementation mangnai. 3 bosorni ma thaiya. 1 bosor tini tisakha, 1 bosorni moddhe no 97 koti family ni nok tangna twina nango. Abo wngkha adhiveshan. Abo wngkha jekunu desh ni ain implementation ain. Abo kaisa check dam khainani 5-10 bosor bai o tai wng kha problem phunuk maya. Nok, abo basic right no problem phunukjak nai ya. Basic right, odhibeshon o tukha ma khlainai. Within 1 year. Karon budget 1 year ni bagwi wngo. Budget kaisa 1 year ni bagwi. 1 bosor ni bising a budget ni rang paiya hinkhe next budget o problem wngo. Abo khai system. Joto nogono 97 koti family nogono toilet ma tongnai. Toilet. Abo khai chini basic right. Chwng abo ma saimangra. Ar pore se chini demand siman abo ulni bepar se bo. Toilet ma tongnai. Ar toilet khaina bagwi nwng Tipra Motha bo khaina nangya, BJP khaina nangya, silai twi bolong borok bo ongkhorna nangya, ba kwrwi begra khangra mwchaya hinwi bo sana nangya. Toilet mana bagwi obo basic right. Nwng abo mana nangnai. Abo kunu neta montri kebono sanjana nangya. Abo nwng mana nangnai. Ration card mana abo basic right. Teibo tongo India government ni pension policy. India o bwswk pensioner tong tabuk jora twi. 22 koti pensioner tongo. 22 koti borok bo ek bwswk moide ba abo bwswk wngkha 65 din ni bisingno 22 koti borok ni wngkha bo pension hapnai. Nwng 60 bosor kai 65 din wngkha hwnkhe nini oro pension jesa phano ma hapnai, jesa kai phano abo. Aro tei kunu border kwrwi. Aro nwng neta MLA montri kebono sana nangya. Habya hwnkhe case se ma khainai nwng. Case khaikha hwnkhe nono compensation ma rwnai. Nini case ni rang baimani aboni 10 double rang nono kiphilwi ma rwnai. Kaisa burano nwng amtwi khai tongo hwnkhe. Abo khe India government ni scheme, handicap, yakung yak maya, kana guja, kok saimaya, bongni bagwi pension scheme, abo basic right, India bisingo tongwi kunu party khaina nangya, kichu khaina, kebono vote bo rwna nangya. Vote rwna nangya, abo nwng mannai, mana nangnai, mana nangnai. Hingke chwng tam tam India government ni bising tam tam mana nok, basic right, twi, basic right, latrine, basic right, chanani, basic right, nini Aadhaar manani abo basic right, nini joto documentation manani abo basic right. Nini basic right mana bagwi nwng kunu neta, montri, ba nwng kunu group, ba nwng mwtwi kichu phunukna nangya. Kichu phunukna nangya. O basic right tini chwng mada mankha. Chwng tini tam bagwi fight khai tong. O basic right, chwng basic right se maya kho. Alada kok to ulo siko. Chwng basic right je mankha, chwng tini je kok salaima to basic right siko. Abon manan bai chwng kebo kunu kichu san nangya. Abo chwng manthai se. Tangwi manthai. Tabuk basic right nwng tangwi manthai. Abo to sara world o ma niyom to tongo. Tabuk kwrwi borok swngan ang bai India government no kunu se rima kwrwi nwng tangwi manthai. Swngmano question khaimano. Kok ta, "Ei, ang kunu India government ni kono rima bo kwrwi ang hugo hugo tong chanai. Ang baro ma ang bo tam khaisinai, ang bo ticket ma choli sinai." Huk khaiman ta. Abo ya. Democracy phaikha after Second World War ni pore Soviet Union o sara prithibi pujipati rokni dokholo aphuru bwswk sara world o 400 koti borok no rule khai tongkha. Roman Empire ni pore, British Empire ni pore hinkhe pujipati rok rule khai tongkha. Marx, Lenin song abono achaimani main karon Russia o. Russia agi United, wngkha Soviet Union hinwi agi. 43 ta desh o kaisa Soviet Union borok abo joto desh kotor prithibi o. Tabuk Soviet Union, Soviet Russia. Hingke Russo, tabuk Saint Petersburg, ang aro tongkha prai 2-3 mas tongkha Saint Petersburg o. Rus ta, Rus hinjago Russia. Borok aro Second World War ni pore sara prithibi o machaya manwngya wngwi thangkha. Rang puisa joto nukho pujipoti rok thani simi se industrial rok thani, bebsai rok thani ta. Hingke abono somajtontro, somantontro swnam bagwi communism aphuru achai. Abono first ha saka o democracy phaimani. Gonotontro, yes, borokni phan hinwi phaimani. Gonotontro, kintu aboni sakhe gonotontro ya, pujipati se. Businessman rokni yago se borok tangwi borokni oro nwng labour ma khatogo. Bujikha da? Hingke labour khatokmani nwng je o manwini dam, mo phone ni dam jodi no 100 taka hingke nwng 100 taka ri ma paio. Aro kunu tax rok wngya. O phone ni uporo kunu tax system kwrwi. Bo direct 100 taka hin saka, 100 taka khe nwng aphuru ma paio. Abo hwnkhe pujipati rokni pujipot. Hwnkhe aphuru borok a Aphuru borok a Lenin songrok, Karl Marx songrok abono swbai tukra khai rikha. Aphuru khe borokni phan, democracy. Prithibini Ditiyo Biswajuddhoni pore nwng khoroksa, nwng khoroksa, nwng khoroksa miliwi 10 ni kaisa phan hwnwi tukha. Democracy. Aboni pore no United Nation hwnwi chengjago 1938 o hwnkhe United Nation full phaijak. 1800 Khristabdo o kaisa borok United Nation tongmani abo power kwrwi. Hwnkhe 1938 o hwnkhe Security Council o phaikha, joto system phaikha aphuru khe. Democracy ni next year ono khaino pura democracy ni public ni phan pura phaikha sara prithibi o. Hwnkhe aphuru ni simi hwnkhe tabuk o phone ni dam tam khaijakha 100 taka. Phone je swnamnai bo 50 taka mannai, tei 50 taka khe jonosadharon no bak khai rijak khna. Je pai mannai, paimaya rok bo oboni rang distribute khai rijak khna sa. Hwnkhe tax system khaikha, tax system khaikha hwnkhe borok abo tam khaikha, koti koti ni malik, bo mwswk income khaikha, bini oro no 10% tax pura tang khlaiwi ribo no bagwi rikha ta. Obo khe gonotontro. Gonotontro. Khe tabuk nwng hukni Doctor Biswajit swngmano, hugo khai tongna, are ang bahai khe sorkar noro manthai. O je, o odhikar. Yes, chwng agi tam khaisa hugo shifting cultivation, hugo thok mano, siping mano, mairum maisa, hugo no chini. Thok bo hugo no, hwnkhe nini banta tanta, nini motom sotom, jotono hugo no, chwng kun paijak nangya. Tinini dino 90% chini je sakni nangmani, chwng buini thani se ma pai. Puji party rok yago ma pai. Tamano no aro second party chwng phaikha, chwng tax ma rw. Chips kaisa 3 taka, bini dam khe chwng 5 taka ri ma paio, 2 taka tax thangkha. Chwng jokhon manwi paisana chengkha, gari paikha, dress paikha, gori paikha, abo nini thani totally segwi se tlang thangjago, nono swngna nangya. Nono swngna nangya. Nini thani already segwi se tlang thango tax. Nono kichu swngna nangya. Mo nwng tax mwswk percent manna hinno. Omo hai khe chwng thangwi tabuk system o kwlai thangkha. Totally system o kwlai thangkha. Hwnkhe chwng self independent wng maliya. Hwnkhe borok tam tam kha bongni power bar rikha. Jeta democracy ni je power, democracy no chaloknai sabo public. Public democracy no chalogo. Democracy ni power bari thangkha. Hwnkhe bongni ta kaisa governing body tamo khlaikha, kaisa society, kaisa governing body, government body employees, ba employees ni representative, party, political powers, policy maker rokni ta. Bongni tini dino kaisa ni bagwi no sadi democracy. Eba rang puisa no India aswk gorib, kwbangma dik biya India. Tiprasa jidinai. Buini yakni yok yoknai. Chwng school rok guardian khulok lai joro. School rok koi din bising chana. 2 tarik ni school class ni school. Oro malai nai di. Hambai kha.